Nyob zoo os ib tsoom me phooj ywg kwv tij neej tsa, niam txiv, txhua leej txhua tus, tus hlob tus yau, tus rog tus yuag, tus loj tus me sawv daws na. Ntawm no kuv yuav los hais ib txoj dab neeg ua si rau peb sawv daws mloog lam hnub lam hmo yom. Yog li ntawd yuav hais txog ntawm tus noog taus txuas no na. Peb txeev pom nim no hnov tej laus hais tias noog taus txuas no yom, taus txuas no nws zoo li cas peb tsuas hnov tias taus txuas taus txuas no xwb tab sis mas peb tsis paub tias tus noog ntawd zoo li cas na, tsis tau pom. Ces tus noog ntawd yog tus pom ntawm no xwb na. Yuav muab tham me ntsis tias nws muaj keeb puam mus los li cas no na. Puag thaum ub ces txawm muaj ib txoj dab neeg hais txog ntawm ib nkawm niam txiv nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Ces nkawm niam txiv ntawd txawm los yug tau muaj ib tug tub thiab ib tug ntxhais. Nyob nyob los rau ntuj tom qab no, ces leej niam thiab leej txiv txawm kom tus me tub thiab me ntxhais nkawd mus tom teb mus khawb qos. Ces ib nkawm nus muag mus khawb khawb qos, tus nus ces nws tuaj sab nram no, tus muam ces nws tuaj sab pem, daim teb muaj ntsis ntxhab tsis tsawv thiab. Khawb khawb qos lauj, ces twb yuav tau qos los twb kawb lawv cov qos tag lawm. Ces tus muam yog tus loj zog, tus nus txawm yog tus yau zog. Txheej thaum ub mas twb loj loj lawm los tseem tsis tau paub tab dab tsi. Yog li no, khawb khawb qos ces tus muam nim no nws lub mis txawm tawm los, tawm los ntawm lub ntiag tsho ces tus nus tsis paub, ces tus nus tseem xav tias yog dab tsi no ces ua cas zoo zoo nkauj. Vim rau qhov tias txheej thaud tseem tsis tau muaj tsho khiab mis, tseem tsis tau paub hnav tsho khiab mis ib yam li txheej nim no. Yeej loj tsis tsawv, yeej nto me nyuam hluas nkauj lawm tab sis tseem tsis tau paub tab dab tsi. Tus nus los tseem tsis tau paub dab tsi ces tus nus thiaj li cev tes mus xuas. Cev tes mus xuas lauj, ces thaum no ces tus muam ceeb, tus muam ntshai ces tus muam npau taws ces tus muam txawm cem tus nus hais tias, Au, ua li cas koj tseem cev tes xuas kuv thiab? Koj tsis paub tias kuv yog koj tus muam no los tsis txaj muag li? No ces tus muam ces cem tus nus ces tus nus twb ntshai ntshai lawm lauj. Ces tus muam ho tseem hais ntxiv hais tias, Koj mas ib pliag mus txog tom tsev mas kuv yeej yuav qhia niam thiab txiv nkawd xwb los ces koj yeej yuav mag xwb ntag. Ces tus nus tsis pom qab ua li cas lauj, ces tus nus thiaj li txawm ntshai ntshai ces tsis kam los tsev ces nws khiav mus nram qab teb lawm. Tu tu siab rau nram qab teb xwb, tib tug mus nuam rau nrad ces tus muam tseem los. Tus muam los txog tsev ces leej niam thiab leej txiv tseem hais tias, Ua li cas twb yog neb ob leeg mus tom teb ua cas tsis pom me tub los lawm es ho pom koj los xwb es yog ua li cas? Ces tus muam thiaj li hais rau niam thiab txiv hais tias, Au, twb yog wb mus tom teb, nim no me nus ntxawg tsis paub tab, me nus ntxawg tseem cev tes xuas kuv lub mis es kuv cem nws, ces kuv tias los kuv qhia neb no no ces nws ntshai nws tsis kam los tsev lawm. Ces tus muam hais li ntawd tag ces leej niam thiab leej txiv thiaj tseem cem hais tias, Ua li cas koj tsis paub hais tias nws yog koj ib leeg nus xwb los? Nws twb tsis paub dab tsi na, es nws xuas li ntawd los kuj ua tib zoo hais qhia rau nws xwb los as, kom tsis txhob kov lawm xwb los as, es koj tseem muab nws cem thiab. Tseem hais li ko rau nws thiab nws tsis los tsev lawm ne yuav ua cas? Koj cia li rov qab mus nrhiav kom tau nws na, yog koj mus nrhiav tsis tau nws ces koj tsis txhob los tsev kiag li lawm na, koj los ces koj mag kiag ntag os no lauj. Ces tus muam los tus muam quaj quaj, ntshai ntshai tsis paub hais li cas ces nws thiaj li tuaj rau puag tom teb. Ces nws thiaj li tuaj hu tus nus, tuaj quaj tuaj hu tus nus ces quaj quaj hu hu tias kom nim no los no los tus nus tsis teb li, tus nus ntshai ntshai xwb. Tus muam tias kom los xua no los tus nus teb tias ntshai ntshai xwb. Ces nim no hu thiab hu tsaus ntuj zuj zus, tsis pom tus nus qhov twg mus tod, tus nus khiav pem lawm mus pem, tus nus khiav nrad lawm xwb. Ua mus ua los ces tsaus ntuj lauj, tsaus ntuj ces tsis pom qab ua cas ces nyob lawm, thiaj li nyob rau ntawm thaj teb ntawd. Ces nyob thiab nyob ces tsis pom tus nus los ntshai tus nus, tus muam los yeej ntshai txaus tus muam. Ces yog li ntawd nkawd nyob nkawd tsis los tsev, nyob nyob tshaib plab ces nkawd txawm tau tuag mus lawm. Thaum nkawd tuag mus lawm ces ob tug thiaj mus tuag mus ua ob tug noog quaj sib teb li ntawm no. Tus muam ces thiaj li tuag mus ces nws thiaj mus ua tus noog quaj lub suab hais tias taub txuab no na. Tiam sis qhov tseeb tiag mas tus muam quaj hais tias lob xuab, lob xuab, lob xuab no na. Tiam sis tus nus ces tus nus teb hais tias ntshai ntshai, ntshai ntshai no. Peb twb yeej mus tom teb, peb pw tom tej liaj tej teb mas peb yuav hnov ob tug noog quaj sib teb li no. Thaum ub mas yog tus nkauj muam thiab nraug nus nkawd ib nkawm nus muag hais tias tus muam mus quaj tias kom los xuas, tus nus teb tias ntshai ntshai, ntshai ntshai tsam cem na. Yog li no ob tug noog ntawd thiaj txeem nyob li ntawd quaj mus mus los los nyob tom tej liaj tej teb los txog rau niaj hnub tam sim no los peb sawv daws mus tom tej liaj tej teb los peb yeej tseem hnov nkawd noog no quaj sib teb mus mus los los pem toj nram hav. Tus muam mus nrhiav tsis tau tus nus, tus nus tsis tos tus muam tsis los cuag tus muam vim txoj kev ntshai, ces thiaj li muaj txoj dab neeg li no los. Nkawm me noog no nws thiaj li quaj ua tu siab tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog li no txoj dab neeg no tham los mus xaus li no xwb. Zoo siab thiab ua tsaug ntau uas nej tseem nrog mloog. Sawv daws nyob zoo.